Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachunqa chaykamunchikña riki rimarininchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales, radio online nisqanta kama riki. Rimakuykuylla riki taytanchikpa sutinpi llapachallaykichikta kunan kay tutapi. Kunan kay tutapi chaykamullanchik riki willakuykunata qhiperikuykuspa chaynaqa willakuykunamanña riki apurawllaman wawqichallay panichallay. Bien, wawqillaykuna pallaykuna llapa empresariokunas kunanqa riki manaña mama Boluarteta yanapayta munanñachu. Chaytaqa rimarqanchikmi qallarillanpiraq. Kunan chayraq empresariokunapis cuentata qukurun kay mama Boluarte mana allin gobierno kasqanta. Empresariokunapas qullqi ruwakunayta dejaychik mama Boluarte gobernananta nispami rimapakuqku. Kunanñataq nichkanku manam kay Boluartewan allinchu negocionchikmi fracasachkan. Qallaykuyllanmantam chay negocionkuqa fracasarqa, pero paykuna tumparqaku mama Boluarteta iñiruspa chay protestaqkuna muchayuq, castilistakuna muchayuq nispa riki aw. Misti rimaypi nin riki los empresarios bajan dedo a gobierno de Boluarte nichkan misti rimaypi. Bajar dedo, a ver, makichatam huqarinku, allinmi, allinmi nispa makichata dedochata riki altoman, pero chay bajar dedo ninanqa imaynata urayninpama riki no vale, no vale, mana valenchu chay. Aw, chay ninan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan yaqa llapanta kay mama Boluarte waqachichkan mana campesinollatachu. Qallaykuyllanpiq campesinotaya kay Ayacucho llaqtapi kaqkunata, aw, chay protestaqkunata, lliw llaqtapi kaqkunata, Punopi, Apurímacpi, Cuscopi, Arequipapi, Icapi, hasta Limapi, aw. Hinaspa niqku riki, aw, chay protestaqkuna son perrucos, son castillistas, son izquierdistas, son tukuyta riki. Y chayta iñispanku llapa movimientos políticospas reaccionaqchu, ni empresariokuna astawan empresariokuna allinmi, allinmi, paykuna huchayuq mana negocionchik kaptin kasqanrayku, tumpaqku riki, aw, Castilloman tumpaqku. Kunanqa movimiento regionalista waqarachin. Chaynaman nisun de frentita porque may kunan may chay movimiento regional agua, movimiento regional Pirco, may movimiento regional Manito, Gana Ayacucho, may chay wak movimiento regionalkuna Huancavelica may. El Congreso mama Boluartewan kuskanchakuykuspa chinkachichkan kay movimiento regionalista. Primer votacionpiqa ña aprobaronkuña, falta segunda votación, chaypi aprobaykunqaku ya, ya no existe, mana existinqañachu movimiento regional, solamente partidos políticos nacionales. Puntataq karqami hasta movimientos distritaleспis, sapa distritopaq, chaypis kunanqa kanñachu. Ay, ima, ima, imanasqamá mana chay punchawpi lliwchu lluqsimurankichik riki? Qamkuna chay fuchapi riki yanapakuwaqchik kara. Aw imallawanpas yan campañapi tutawata punchawchaykus corrikachaspaykichik tukuynintam chay gastanaykichik kay kunan gastachaykuwaqchik kara mama Boluarte hurquypi chay protestakunapi. Kunanqa empresariokunataña, ah, empresariokunataña waqachichkan. Ah, chay empresariokunapas cuentata qukurun hinaspa nichkan, ah, mana mama Boluarteqa allinchu. Ah, bajan la mano nispa makitapas bajaykunkuña. Cámara de Construcción, kay kay empresariokuna, mana huk iskay empresariochu, kay nisunchik ya. Cámara de Construcción, chay kachkan riki, huk asociación, llapa chay construcción llamkaqkuna. Asociación de MYPES, ah, chay, imataq chay MYPES? Pequeños medianos empresarios. Ah, MYPESkunapas y Confiet, principalmente Confiet. Kay hacha Confiet chaynampata nisa wawqillaykuna pallaykuna, porque kaypiqa mana manchakunchikchu pitapas maytapas, hacha ninchik imaynanpi. Porque kay hacha Confietmiki chaypi kaqkuna Castillo hurqunapaqpas yanapakurqaku. Kay Confietmiki qullqikunata huñuspankuraq pagarqaku. Castillota hurquychik chay gobiernomanta. Castillowanqa allin tiyasqa kakuchkanman karqa llapa empresario ganakurqa. Dobleta Castillowanqa. Aunque tukuyta nichkaspankupas. Y pero kunan kunan chayraq cuenta tukurunku. Kaypiqa solamente faltachkan cámara comerciokunallaña. Chayllaña faltachkan porque kay nisunchik Cámara de Construcción chayqa riki famoso Club de la Construcción nisqan. Asociación de MYPES y Confiet chay principal organizacionkuna niykurun mama Boluarteta manam allinta churachkanki nispa. Porque kay congresowan kuskanchakuykuspa mana allinta ruwakuchkanku riki wawqillaykuna leykunatapas tikra tikrarisparaq yarika mana llaqta favorninpaqchu astawanqa kikinku favorninku no sé pikunapa favorninpaq yakakunpas. Imaynanpi porque mana riki ah seguramente ah, no les gusta gobierno Boluarte no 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 manam chaynachu wawqillaykuna pallaykuna sapinmankunallan chayasunchik. Ña OCDE, iman chay OCDE, huk hatun organismo internacional. Mana kay OCDEqa kay Perú suyupi kaqllachu, nisun Cámara Comercio, manam nipichu, manam. Kay OCDEmi a nivel mundial llamkan llapa hatun empresariokunawan. Huk organización. Ah, paykunapami qullqin kakun riki chaninninpi. Chay OCDEpim kachkan riki hatun empresarios transnacionales. Chay organizacionpas llamkachkan rikaw. Paykunapas paykuna principalmente niykusunchik chaynampataña bajaykun chay dedota mama Boluarteta y tayta mamacha congresistakunata. Taytacha mamacha ninman chayaw. Taytacha mamacha taytacha congresista ninaymi karqa porque taytacha hinañami rikurikurun congresistakuna. Imaynanpi leykunatamiki tikranpakunata uraysinpakunata rurakuchkanku kikinku waqaychanakunankupaq ama sanción kananpaq imaña haykaña hapiruptinpas pasaru ruwaruptinkupas ama ley paykunata hayparunanpaq ama tayta Fujimorita uchku wasiman kutiykachinankupaq paytapas uchku wasimanta hurquramunku ama llapa chay partidos políticos ama chay organización criminalwan sutichasqa kananpaq, en fin, cantidad de leyes. Leytaqa yaqa imatapas hinaña ruwakuchkan, mandasqa hinaña, pero mandasqa ruwachkanku mana kikillankumantachu. Huk ley kachkan riki, wawqillaykuna pallaykuna, chay colaboración eficaz chay chaypi kaqkuna protegisqa kananpaq riki. Chaytapas kay Congreso chinkachiyta munan. Aman chay colaboración eficaz porque chay colaboración eficaz kunawanmiki incluso chaywan utilizarqaku Castillo hurqunankupaqpas, pero chaykunawanmi kunan Lliw acusachkanku llapa congresistakunata, politicokunata, ministrokunata, mama Keikota, mama Boluarteta, tayta Otálora, en fin, llapankuta riki, incluso kaypipas los maqticos de Ayacucho, colaboradores eficaces. Chaytamiki paykuna chinkachiyta munachkan ley de colaboración eficaz. Chayta. Hinaptinmiki kay OCDE wawqillaykuna pallaykuna niykaramun kay organismo internacional chay ruwasqaykichikqa señor gobierno manam allinchu porque a nivel internacionalqa mama Boluartemiki gobierno manam congresochu. Paymiki uma mundialmente wawqillaykuna pallaykuna imaynam consejonchikkunapi pim uma alcaldemiki. Pipas qawan alcaldetamiki o llaqtapas alcaldetam alcalde ruwachipuwanchikchu o alcalde ruwachipuwachkanchik chaynami igualito. Gobierno, gobierno mana ñuqallanchikmiki congresota ima sutinmanta rimanchik, llapa ministrokunata sutinmanta rimanchik, alcaldekuna sutinmanta rimanchik. Pero a nivel internacional pitaq uma pitaq respondenan mama Boluarte. Chay leytaqa manam kunanllachu ruramun qayna watamantaraqmi, chaymi kunan wataqa aprobaypaq aprobachkanku watakuna comisionkunapi kakurqa. Ya. Tin chayta yacharuspallam kay OCDE nimusqa riki. Señor gobierno mama Boluarte ama chay leykunata tupaychikchu nispa. Y chay cartata apachimurqa mana kikin Boluartemanchu, astawan apachimurqa a través de la presidencia de Consejo de Ministros. Chaynintakama apachimusqa. Y chay fichaqa karqa tayta Alberto Otárola, más riqsisqa como Matárola, asesino de Ayacucho, asesino de protestas. Payman apachimusqaku chay documento cartata apachimusqaku. Hinaptin chay Otárola mana chay cartata ni chayachinchu Boluarteman ni Congresoman willanchu. Pakakuykusqa qayna wata chayta ruwarqa. Pakakuykuspa mana willasqachu. Como mana willanchu, hinaptin Congresoqa mana yachanchu, hinaspa paykunaqa kusisqa, ya ves, maypipas, maypas imatapas ninchik, ya, siguisunchik kay leykuna tikraypi nispa tikrakurqaku, chay qayninpi aprobaykunkuña chay leytaqa riki. Porque chay chayllaraq chay leyta chay mesa o chay comisión nisqanpa chay comisionpi aprobaykuptillankuraq chayllapiraq kay OCDE chay cartata mandamurqa Otarolantakama. Chay kunanqa ñariki pasanña punchawnin y chay leypas aprobasqaña, aunque faltanraq segunda votación. Chayrayku kay OCDE nichkanña kay Perú suyuta allá sancionasunchik. Kay OCDE wawqillaykuna pallaykuna uma kay Cámara de Construcción, Asociación de MIPES, CONFIET nisqankunapa. Paymi umanku a nivel mundial. Porque organizacionkunaqa llaqtanchikpi kan, hatun llaqtapi kan, nisu llaqtanchikmanta a nivel distrital, MIPESkuna kan distritonchikkunapi, pero manami kanchu hatun empresakunaqa, MIPESllami. Kan a nivel provincial, kan a nivel regional y a nivel nacional, pero chaypis watasqa kachkanku a nivel internacional. Chayna organizacionkunaqa. Chaykunata riqsinchikchu, wawqillaykuna yachanchikchu. Llapan organizacionmanta rimapayamuykichikman, a ver imayna chay organización kachkan a nivel regional, provincial, distrital o nacional o internacional. Chayta, pero mana atisunchu sapa organizacionmanta rimakuytaqa. Mejor hatun chay asociacionllankumantaña rimasunchik como Cámara de Construcción, Asociación MIPES y CONFIET. Paykunapa umanmi kay OCDE. Kay OCDEwanmi chay empresakuna llamkan. Hinaptin kay OCDE ña sancionamuchkanña kay Perú suyuta. Mana chay carta mandamusqanta kasukuspa chay leykunata aprobasqankurayku. ¿Ya? Y chay sancionqa afectachkan justamente kay Cámara de Construcción, Asociación MIPES y CONFIET chaykunata afectachkan. Anchaymi kay mama Boluarteqa kay gobierno kay congresontin manam allinchu, chaymi chayraq paykuna afectasqa kaspañam nichkanku bajamos del dedo al Boluarte. Chayraq afectasqa kaspaña, chayna chayraq reaccionanku rikaw. Ñuqanchikqa nirqanchik haynata chay haynata chaynallapiraq 2022 chay watallapiraq chay mama Boluarte cargota asumiykuptillanraq o incluso manaraq asumichkaptin ñuqaqa nirqaniña cualquier momento Boluarte Castillota qurquchinqa hinaspam tiyakuykunqa hinaspa munasqanta rurakunqa lliw rantikuwasunchik nispa ñam preparakusqaña kachkan lliwñam parlanakusqa kachkan nispa chayta ruwachkan. Y kunanqa lliwtañataq qipanchachkan. Qipanchachkan periodistakunata, qipanchachkan empresariokunata, a pesar de que empresa chay empresariokunaqa socio gobiernopaqa, congresopaqa, pero igual leykunata wanchichkanku amaña chay Alberto Fujimorimanta, Vladimir Montesinosmanta qallaykuspa amaña uchku wasipi tiyanankupaq. Tantos leyes chaypaq ña reaccionamuchkankuña diferentes instituciones. Según afectasqanmi hina kunanqa kay ley de colaboración eficazmanta kay OCDE reaccionaramun. Chaysi chayraq kay tayta Gustavo Adrianzen kunan actual premier nichkan. Chayta yariki ama chay OCDE sancionawananchikpaq chay observamusqankuna chaykunata riki allichasunchik nispa chayraq Adrianzen preocupakuchkan porque Otarolaq ni preocupakurqachu. Chay papeltaq pakakuy, pitaq kasunqa porque llapa papelkunataqa Otarolaqa pakakuykurqa manam kasuqchu mayqintapas. Nitaq willawaqchaq willawaqtaqchu kanchik pakakuyku chay willakuykunata. Pero waqtachanta chay pakasqa willakuykunaqa lluqsichamuq chay periodista investigación chaykuna a través de contactos chaynintakama chay willakuykuna escapamuq chaymi ñuqapas willamuq kaykichik. Chayraq kunan Gustavo Adrianzen nichkan. Vamos a subsanar las observaciones de OCDE, OCDE nispa. ¿Ah? Chay nichkan, vamos a formar un comité, grupo de trabajo, chayta ruwaykusunchik nispanchik. Hasta kay 2027 ruwarusunchik chaykama ñuqanchik lluqsiptinchikpas chay hamuq gobiernopas chayman hapipakuspa chay chayta cumplinanpaq. Único observacionqa ama chay leyta aprobaychikchu nillam. Pero no sé kay Adrianzenqa no sé maymanchik pasarunpas. Kaynanpakunata ruraspa, waknanpakunata ruraspa, ichapas engañaruswanchik OCDEta hinaptin ama chay sancionawaswanchu nispa chay piensaymachkanpas. Ni chay ley wañuchiytaqa chay ley observaytaqa ni piensachkanpaschu. Chay observasqa karuchun, pero ya huk lawninta llamkaruspanchik engañarus ni imachkanpas. Kaypiqa única observación kachkan ama chay leyta aprobaychikchu. Como lliw yachasqaña, ña publicasqaña kachkan kay tayta Otárola, Matárola, chay chay cartata pakakuykusqanmanta, kaqaya Colegio de Abogados de Lima, paykuna nichkanku, kay OCDEpa mandamusqan carta pakakuykusqanmantam kay willakuy nispa. Porque chayqa perjudicachkan kay Perú llaqtanchikta, principalmente empresariokunata, empresariokunata perjudicamuptinqa economía del Perú nisqanta perjudicamun riku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Hinaptinqa kay Colegio de Abogados de Lima, chay a través de ética seguramente tayta Otarolapa chay titulunta, porque Otarola abogadomiki. Kita imanqakupas. ¿Ah? Chay quitarunqaku chay inhabilitación nisqanta, porque chay qhawarichkanku posible sanción hasta su inhabilitación de su ejercicio profesional. Chay abogado kayninta quitarunqaku hinaptin manaña como abogado llamkayta atinqañachu. Ima, claro, consultoría chaykunata ruwanman, pero ya no como abogado, sino como especialista chaynallaña. Manaña abogado nachu kanqa. Ojalaya. Ojalaya wawqillaykuna pallaykuna chayta ruwanman, ojalá cumplirunmanku, porque Limapichi kachkan riki chay colegiaturan rikaw. Colegio de Abogados Limapi. Chay éticamaña mandaykunku. Imaynam kay wiraquchaqa chayqa allin huk willakuytaqa pakakuykurqaqa. Anki allinpaq mana allinpaqpas willakullanmanmi karqa, kay cartam chayaramullan, bueno, allillasunchik nispa yan angeluna engañanallanpaqpas willakunmanmi karqa. Kunan paqwayta pakakuykurqa, pero kunan ni pakasqakunapas kunanqa escapanchu. Ahí está acá, comunicado. Comunicado 023, nin, 2024, Colegio de Abogados Corte. ¿Ah? Mana chayllachu kunanqa llapa institucionkunaña kay gobiernopa contranpi, congresopa contranpi, como OCDE, ¿ah? Como Corte Corte Interamericana de Derechos Humanos y Comisión Interamericana de Derechos Humanos, porque iskaymi chay institución mana chullallaqa chullahinalla, pero huk wasi ukullapiya. Chay Comisión Interamericana de Derechos Humanos qariki kay Corte Interamericana de Derechos Humanos pa brazonmi, chaynata nisunchik. Primero comisión, chaymantaña corteman pasa. Paykunapas igual, tema de derechos humanos. Kay tayta Alberto ota Alberto Fujimori chay kachaykusqankuwan amaña pay kutiykunanpaq y paypa kastankuna lluqsikamunanpaq chay leytapas ruwachkanku chaykunawan paykunapas reaccionaramunmi. Pero manaraq kaykuna pasakuchkaptin ñam AMLO Andrés Manuel López Obrador, presidente de México, nimurqaña. Kaynam, kaynam, kaynam pasarukunqa nispa. Ichaqa nisqallan cumplikuchkan, pero imanirqataq? Claro, mana wakin institucionkuna reaccionamurqachu, imanirqataq? Gobierno, vamos a chay AMLO yanqa rimanchik, vamos a cortar relaciones. Nispa nirqa. Ya, amaña kay Perú suyuman hamunanpaq ya. Persona no grata nisqanta ya ruwaykusunchik, chayta ruwarqa. Igual rimarirqa wakiq gobiernokunapas, huk iskay gobiernollama rimarirqa, como tayta nana ni gobiernopas no kay Boliviapi liderninku rikaw. Kay rimarirqa paytapas. Ama paqway kay Perú suyuman yaykunanpaq. Papel turakuykum. Chay fechapi lliw reaccionanwanku karqa, mana kunan kaynapichu tarikuchkasun karqa, quizá kay gobierno corregikunmanpas karqa, congresopas corregikunmanpas karqa. Pero manam tarderaqchu, wawqillaku, manam tarderaqchu. Dios tarda pero no olvida nin riki, aw? Kaqaya kunanqa hasta ONUpas. Ari kay OCDEtaya nichunku, a ver, OCDE. AMLOta hina riki, aw? AMLOta isusaqa riki, AMLO qamqa imamanmi mitikunki. Ah, tú eres ya persona no grata kay Perú suyuman amaña yaykunaykipaq papel turakus. A ver, kunan yachay OCDEta chaynata nichunku, a ver. Kunan Adrianzenqa kunan Adrianzenqa ruegapakuchkanña. A ver, alto comisionado de la ONU chaypis criticachkan kay congresota chay leyes antidemocráticas nisqan aprobasqankurayku. Alto comisionado de la ONU, wawqillaykuna pallaykuna. Kay derechos humanos leykunata tikrasqankurayku. Chayta ya nichun, tú eres persona no grata, a ver, kunan ya nichun. Porque kunan kay institucionkuna huñunakuykuspa, aprobaykuspa, incluso congresistakunapa amaña kay Perú suyumanta lluqsinanpaqpas papelta ruwakuykunmankus. Chay visa nisqanta lliwsi kitarun, hinaptin manaña pi congresistapas may llaqtatapas riyta atinmanñachu. Kay Perú suyumanta mana lluqsiyta atinmanñachu. Chay visa nisqanta kitaruptinkuqa. Hasta chaykamapas chayarunqa hinalla kay Congreso chay leyes antidemocráticas nisqanta ruwakuptinkuqa nispam especialistakuna rimakachachkanku. Pero sichum Congreso corregikurunqa hinaspa bueno chay leykunataya kutiykachisunchik amaña aprobasunchikñachu nispa ninqaku, hinaptinqa bueno sayarunqayá chay institucionkunayá ninqa bueno chaqa antes sayarunku bueno dejaykusunchikyá kay Perú suyuta nispa. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna. Kay Otarolapa contranpi kaqaya, Otarola habría ocultado carta de OCDE que pedía no aprobar la ley que debilita colaboración eficaz. Chayna kachkan, OCDE kayta, OCDE kayta huknanpi qillqasqasa inglespi niki. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien, más rimari kay programallanchikpi. Ministromantaña rimarisunchik, ministro corrupto. Ministropa cuñadonsi kay ministro César Vázquez, paypa cuñadonsi estadowan contratayku. Pero leyqa nin manam pipas maypas estadowanqa contratanmanchu ayllun atiypi gobiernopi kaptinqa nin. Chaymi alcaldekuna mana contratanmanchu ayllunta municipiopi llamkapakunanpaq, nitaq empresankunatapas apamunmanchu empresario kaspaqa chay municipiowan llamkananpaq, mana, prohibido. Prohibido. Porque mana chayqa riki alcalde chikillapa aylluntillan llamkakun municipiopi ni runakunataqa ni dejanmanpaschu. Igual kay taksa gobiernopipas hatun gobiernopipas chaynallam wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaqaya kay cuñado de tayta ministro César Vázquez, como si nada, ministro salud pay contrataykun por 30,000 soles. Ley prohibichkaptinpas. Kaypi kachkan huk documento, aunque pedazochallata fotochata hurquchaykunchik. Entidad, Autoridad para la Construcción de los Cambios, chay institución contratasqa, objeto del contrato, servicio, monto de orden original, 30,000 soles. Inicio de orden, 24 de agosto 2023. Qayna wata, 2023. Está. Kay documentomanta hurqusqa kachkan. Mana kaypiqa pitapas maytapas engañachkanchikchu nitaq yanqa rimaytachu rimachkanchik, sino documentadamente, ari kay pedazocha rikuy. Chaynamanta rikaw chay ley de contratación chu mana chay este chay contratokunamanta hurqusqa kay pedazocha rikuy. José Horna Vigil, ingeniero civil, 44 años, paysi riki warminpa turin, o sea, cuñadon ya. Juliana Horna Vigil, paypa rikaw, paykuna empresarios, paykuna contratasqaku. Bueno, kaykunataqa leenañaya rikaw Poder Judicial, Ministerio Público, paykunaña qhawarichunku rikaw. Pero mana chaykunatapas qhawariyta munachkankuchu, astawanqa imapiya ocupakunkupas. A veces nin allinta, a veces mana allinkunatataq ruranku. ¿No? Bien, más rimari kay programallanchikpi, porque kachkan achka willakuykuna. Pasarisunchik kay audio. Ministro Santibáñez paysi riki rimanman kasqa, kachkan riki kay periodista Marcos Cifuentes, La Encerrona chaypi miki, ¿no? Alli allinta imakunatas publicamuq riki kay gobiernopa contranpi documentadamente, paykuna chay periodismo investigación, igual que kay na hina riki, mana achkachu kayna periodista de investigacionkuna kanku riki, como el Chato, el Chato. Chay Chatopas allintataqmi publicamun investigacionkunata riki. Marcos Cifuentes payta ya chinkachiychik, upallachiychik nispa audiota rimamunqasa, chay audio redes sociales puririkuchkan, mana chayta churaykamunchikchu, pero churaykuswanmi uyariyta munaptiykichikqa. Chaypi nichkan, hay que controlar a Marcos Cifuentes, el periodista. Chayta kamachikunman karqa kay tayta ministro interior Juan José Santibáñez. Y chayrik purikuchkan redespi, hinaptin manaraq chayta publicachkaptin cartata mandasqa, amam chayta publicankichikchu, publicarunkichik hinaptinqa ñuqam denunciarusqaykichik yanqamanta publicasqaykichikta nispa, pero mana yanqamanta publicaychu, rimasqan publicallaya. Chayna kachkaptinpas publicarurqa kay tayta Marcos Cifuentes, kaynatawan chinkachiwayta munasqa, parlakusqaku, upallachiwayta munasqa parlakusqaku, kay kachkan carta mandamasqanpas kayta yacharurqa riki publicanayta hinaptin mandamuwarqa nispa riki aw. Rimari. Y kunanñataq ima nichkantaq kay tayta ministro, llulla ministro, porque man Boluartemanta qallaykuspa tutu llullallamiki. Chay audioqa manam ñuqapachu, chay rimasqayqa manam ñuqapa rimasqaychu. Nitaq chay chay simiypas manam ñuqapa simiychu. Bueno, entonces chaynata niptinqa ya anakunañaya, chay especialistakunañaya analizachunku kunanqa kan máquina especialkuna. Chay analizanapaq paypa o mana paypa kasqanpas haypanapaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaymanña chayanakachu. Sichu llullakuptinqa, porque manamik igualchu ikunchik, por ejemplo, ñuqa qanwan uya uya pura parlasaq huk lasichamik, suma sumaqllata uyariptikiqa chuya rinrichayuq kaspaqa. Y kay wayra wasinta huk ikuwantaqmi uyarimuwankichik. Parlantinta nisunchikyá, ñuqa animamuyman riki huk hatun huñunakuyta, huk fiesta, un festival, chayta animamuyman. Rakuta o llañutapas ikunta churaykunman, hinaptin repetiqtawan, hinaptinqa ikuy huk más diferente, huk más huk lasiniqcha uyarikunman riki, aw. Chaynamiki. Manami igualchachu. Entonces, entonces mana chay yachañchu, yaqa upa upakunatapas hinaña riki engañawayta munachkani, manam chayqa may tupachkanchu rimasqaywan. Porque sapaqmiki chay según máquina ima maquinawan grabasqaman hina tumpa llañuniqchapas o tumpa rakuniqchapas tikrachakun tumpachatam riki iku wawqillaykuna panillaykuna grabasqapiqa. Dependiendo del material nisunchikñayá. Ñuqa yachani chaykunata porque chay chaypas huk rurayniymi, huk llamkapakuyniymi. Ruranchikmi spot nisqankunata ruranchikmi, kayna audios en quechua nisqankunata ruranchikmi. Y chay rurayni unayña wawqillaykuna panillaykuna, incluso kay punchawkunallapipas ruwapakuchkani chaykunataqa riki. Entonces yachanchik chay audiokunamanta wawqillaykuna panillaykuna. Bien, kaykamalla chay ministrokunamanta, gobiernomanta rimarisunchik, pero kunanñataq ya candidatokunamanta rimarisunchik. Imach pasarukunpas candidatokunam lliw rikurikaramun. Qallaykunchik, tayta, hinata repetisunchik, Aliagawan, chaymanta Fujimoriwan, Vizcarrawan, Vizcarrapas kay ranchapi pintarachinña sutinta. Vizcarra vuelve al 2026 nisparaq qillqarachin. Ña tayta Antauropas kachkanña, incluso nichkanku Antauroqa Veronicawanmi casaranakurunña nispa, políticamente mana casarakurun chay casarakuypichu, sino que políticamente partidonta rika, partido Antauro y partido chay mama mamacha Verónica partido chaywan riki kuskancharunña nichkanku. Alianzakunatachu rurachkan rika. Incluso kachkanña ayta Alfonso López, rector de la UNI, de la Universidad Nacional de Ingeniería. Paypas posible candidato. Paypas nintaq Añañusman votasunchik, paymi candidatoq nispataq Añañuswanchusmi parlachkan kay tayta rector de la UNI, posiblemente rinqapas como su vicepresidente, imaynay kanqapas. Kunanqa rikuramun kay Carlos Añaños, empresario ayacuchano, Cola Real, famoso KR. Pay candidato ayacuchano rikuramun. Tenemos un candidato ayacuchano para la presidencia, pallaykuna. Aparte de Antauro. Antauro pues, medio ayacu, medio cusqueño, medio abancayno. Ahora tenemos un candidato, Carlos Añaños, empresario. Primero chay Cola Real wak Ucruspi rurarqa, chay cerveza botellapi kunanqa fabricankuna kachkan achka llaqtakunapiña, Centroamérica, México, no sé, maykunapiña fabrican kakuchkanpas, caer. Mana chayllachu, mikuykunatapas ruwamuchkanña, chay galletachakunata, fruguschakunata, chaychakunata ruwamuchkan. Mana chayllachu, kunanqa nichkanña supermercadokunata kichaykusun, más ni sutiyuqta. Chaypis baratochallapi rantikunqa tukuy rikchaq productokunata. Supermercados ma, chay supermercadokunapas ya ña rurachkanña, posiblemente kunan wata o watamanqa ña chay supermercados kaykunqaña, porque supermercado achkami kachkan. Kay Ayacuchopiqa único hukchalla kachkan rikaw Plaza 4 nisqalla, pero chaypis mana de supermercado, sino un mercadito. Supermercadokunaqa estacionamientoyuq, tiyanayuqkuna, samanayuqkuna, hatun sumik wawqillakuna pallaykuna. Machu feriantekuna tukuy pampa kay lawpi wak lawpi tukuy rikchaq rantiyuq, ayaq chaynami chay supermercadoqa, pero huk dueñollapa riki. Ya. Chayman imakunatawanchik kay ruwamuyta munachkan allintam yuyaymananku. Bueno, kunan candidato presidencial por Perú Moderno kachkanña partido político, mana kaypiqa yanqa rimayllawanchu kachkancha. Perú Moderno nisqan partido políticowan se rinqa wawqillaykuna pallaykuna. Está Perú Moderno huk ruyrucha inticha nisunchik ya, inticha puka inti mana qillu intichu. Chaypa chawpinpi Perú Moderno. Entonces candidatokuna kay semanata rikurikamuchkan, tantos candidatos wawqillaykuna pallaykuna achkaña. Yaqan chunkaman saypaykuch candidatokuna. Pero como candidato candidato mana chaynachu, sino como precandidato ninkumika manaraq sumaq sutin qillqasqa kaptinqa rikaw. Ñuqa riyta munani, ñuqa riyta munani, ñuqa riyta munani, huknin, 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 ya. Sutinchakuchkankuña rikaw. Igual. Napas chay tayta Plata Kumukanchapas ñapa nanta candidatonta akllachkanña. Limamanmi rinki nispa manaraq presidenciaman kikinchik rinqa rikaw. Limapaq akllarunña. Chayna kachkan. Fiebre de candidatos kay semanata no sé imas pasarunpas. Llapa candidatokuna rikurikamuchkan chaymantachiki hukaqnin quedanqa rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayna kachkan Partido Político Perú Moderno. Chayriki kach ideas, libertad, justicia, bueno, ayacuchano kasqanrayku apoyarusunchukmi, pero claro, como pay empresario hinaspaqa escapachkanya porque tayta Castillo kanmi natinqa otro Castillo nispapas siqu imachkanmankuchik imayna kanqapas, bueno, qullqiyuq pay. Natamiki chay Coca-Colatamiki payqa riki hukmanyarachin rikaw. Coca-Cola miki kachkarqa dueño kaq chay colawanqa riki. Tinqa ñaño riki recuerdamun chay KRN hinaspan piensan Coca-Cola rantiyta munarqa. Rantikuruwayña nispa nirqa, gente mana rantikuyta munarqakuchu. Aje, famoso Aje, chayna markawanmi kakuchkan llapa fabricankuna. Bueno, paykunamanta rimachkasunchik, son precandidatos, precandidatos. Paqarin minchakunapaq huk candidatukuna seguramente rikurikamunqaña rikaw. Bien, wawqichalay panchalay más rimari kay programallanchikpi. Gobernador regional yachasqanchik hina hayninpa punchaw kay Quispe llaqta wawqinchikkuna parota ruwarunku hinaspa wichqarunku riki kay kuchukisera quchata riki ama yaku pasamunanpaq, pero mana paqwaytachu wichqarunku sino tumpaniqllata ama yaku pisinanpaq hinalla, pero ichaqa ama llumpay yaku kananpaq hinalla riki tupuchallata. Y chayman kikin rirqa, kunan esos kikin rikuriyku hinaspam prometikurun distitutam ñuqa mana ripukuchkaspay qamkunata ruwasaykichik ni. Asirukusaqña kay waykiwan, ñuqa waykim kani nispan kikin waykiwan. Ya soy famoso wayki nisparaq alabakunqa. Pero kay waykiqa manamiki gobierno regionalpichu distrito rurayqa, gobierno centralpi. Llapa Quispe llaqtinukunata engañayku. Ñuqam distritoman qispichisaykichik nispa. Bravo, bravo, distritoña kasunchik, gracias wayki Oscorima nispaña. Proyectokunatam ruwachipusaykichik, ama preocupakuychikchu, ama kay protestakunaychikchu nispa. Engañayku prácticamente, engañayku, ojalá y cumplirullanman. Qullqitam apamuchkani tanto, tanto millonesta. Faltan nillaña panay o wayki Boluarte riki qumuwan qullqita ninallaña faltarqa, pero mana chayta rimarqachu, simplemente nirqa qullqitam tanto tantota apamuchkani nispa rikaw. Chay hatun reunionta ruwaykurqaku. Distritos kanqa hasta 2025 kay Quispe llaqta Oscurimas qispichinqa. Paypa makillanpi kaptinqa qispirumaya, pero mana chaynachu. O quizachu Boluarte riki waykinchiktaya ya kasuykusunchik nispa ya. Gracias por los Rolex. Haqaya distrito Quispe llaqta nispapas quyka imaykamunqapas. Kaynatachus nisitanku llaqtakuna, Manayá kay Quispe llaqtapi hinachu kay presa kuchuriquisirakuna kan. Chayqa riki chay protesta ruwaqkunacha ya yakutan cortaramusqayki kasuway nispapas nimachkanmanku rikaw. Quispe llaqtata isaq kasurun mientras Putaqatañataq chay mañakuyninkunata kasunchu. Aw. Bueno, chaynamá wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Ojalá riki chay rimasqanta cumpliykullanman. Machaya kaqllachi Quispe llaqtinukuna riki parunqaku rikaw. Pero watamanña porque mana kunanllaqa porque kunanqa riki ñamiki tayta Oscuriman susigarachinña rikaw. Upallarachinña nisunchik. Upallarachinña. Ma rimari wawqichallay panichallay ma rimari ña riki kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga chay wichqakurunña, mana wichqakurun, wichqakurun sino wichqakurun simplemente kachkan riki examen de admisión de exonerados chay kachkan. Chay kachkan, chaysi riki ama atraso kananpaq wichqaykullanku hinaptin chay postulaqkunalla yaykuspan chaypi examen qunankupaq chaypaq ya wawqillaykuna. Mana ya wichqarunkuchu riki qamkuna piensachkawaq chay caso del ingeniería civil chay pasakusqanwanchik wichqarunku no, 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 chay casoqa riki sapaq chay investigación purikunqa riki. No, mana wichqaykullankus punkuta hatun punkuta chay exonerados nisqan chay admisión qunankupaq chayllata willarimuchkaykichik. Chayñataq wawqichallay panichallay chaynallataq bien kay huk willakuykunatañataq ya rikaw. Llaki willakuykunapas kachkantaq, por ejemplo, con motociclista riki wañukullan wawqillaykuna pallaykuna kay vía Evitamiento nisqanpi kay Jesús Nazareno lawpi. Casi pierde la vida, mana wañukullasqachu, sino casi pierde, casi fallece. Kay corregiykusunchik. Casi fallece. Casi, casi, casi yaqallas wañukullan nichkan. Yaqalla wañukullasqa moton chocarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay pista nuyu kasqanrayku hinaspansi riki remolquewan chocarun, sullmaykun kay grifo Robin nisqan lawpi chay pasakun, chaymansi riki policiakuna rispan, SAMU rispan, chaynata motociclista masinkuna yanapanku, hospitalman apallanku atendichikunanpaq rikaw. Apuraman kallpakachasqanpi chay pasarukun. Chaynata kay willakuy chayarimun riki Waka Parinacochas lawmanta sector Cochani distrito o anexo Yanamachay del distrito de Upahuaycho, provincia Fajardo. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna carro wichiykullanman karqa runantinkuna, chaypi kimsa wañukullanman kasqa chayta riki yakumanta challpallanku chay wañusqakunata chay ayakunata wawqillaykuna pallaykuna chay qaqata ripuykuspa riki hasta mayukama chayarullarqa kay Parinacochas lawpi kay sector Cochani nisqanpi. Chayqa carretera Cochani Coracora nisqan ñanpi riki más o menos 5 horas 30 achikyay pachata ya rampa rampa ya chay horaqa ñachusmi qawachakunña rikaw puñuysanchik chay apaykachikurqa imaynay kanpas chaysi chay Calpamayo nisqan mayuman wichikuykullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kay wañukuqkunapa sutin riki Jesús López Guamaní, conductor, presidente de la comunidad de Cochani. Vilma León Quilcaro, Cochani llaqtayuq y Neisser Soriano Méndez de Coracora. Paykunas chay carropi purichkasqaku riki y wañukullanku. Marimari, marimari, wawqichalay, panichalay. Ah, camioneta cae alrededor de Colpamayo, deja 3 muertos en Parinacochas. Chayta riki willarimuykichik. Chaynata wak Avenida Arequipa nisqanpi Limapi kayqa chay hatun empresa iskay pisoyuq bus panorámico nisqan, panorámico riki alto techon capachayuq, llapa ventanankuna kichasqamiki, mana punkuyuq, escalerallawan qispina. Chay ukunñataqmi suma suma wichqasqa chay como cualquier bus rikaw chay panorámico. Chay alton rispaykiqa alton qhawakachakunki altos piso wasipi hinaña, pero carro ya. Chaysi riki chakukunta pasaspan chaypi kikñakurun wawqillaykuna pallaykuna, chaysi yaqalla turistakunata wañurachin riki. Porque mana chiki tupurachu riki, como carrokuna normal pasan, mana tupurqachu. Ari Limapi wakiq chakakunaqa riki bajochalla, manam altolla altochu, camionkunapas llumpayta qipikuruspaqa o hatun kayna empresakunallapas, llumpayta qipikuruspaqa chakakurunmi. Chaysi kay pasakurusqa kay bus panorámico placa F1U 960, Compañía de Transportes Turísticos BR Tours ELR. Chay riki kay Villarán chakaman riki kuñakurusqa. Ña kichkirurqa riki bajochalla kasqanrayku. Chaypi riki chay riqkunata comisariaman aparqaku chaypi testificakunankupaq, bueno. Chay ATU, ATU riki Limapi llamkan chay parte de transporte. Paykuna riki chay actata ruwaykullanku riki imayna hayk'ayna pasakusqantapas. Chaynataq wawqillaykuna pallaykuna Cajamarca lawpi riki mana allin qhari warminta watarullasqa, chaqnarullasqa, simintapas taparullasqa hinaspanñataqsi uña wawachanta apakunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna iskay watachayuqta. Chay pasakurqa Cajamarca lawpi wawqillaykuna pallaykuna qusan chayta ruran rikaw. Seguramente huk queridanta chiki tarikururqa chay qusan hinaspa riki chay wawachata riki aparqa rikaw chayta ruraruspan. Chaysi chay runapa sutin Apolinario Pacherres. Chayna wasillanpi chay warminta chayta ruwaspan chay iskay watachayuq warmachata ayqichinman kasqa. Prácticamente secuestrarurqa chika, secuestroñami kayqa wawqillaykuna pallaykuna, anki hayka wawanña churinña kaspapas rikaw, es secuestro. Porque mana mamanpa arí niyninwanmiki apachkan, mamantapas chaqnaykusparaq, siminkunata tapaykusparaq. Chaysi chay uña wawacha waqaspan waqaspan riki sutillarisqan chaytaqa riki vecinokunapas qhawasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki vecinokuna chayta rikuruspan policiaman willasqaku, policía chayarun hinaspa chiqaptapuni chay warmita tarirullanku chaqnasqata. Chaysi chay warmi riki chay chaqnasqamanta paskarullaptinku waqakunman kasqa riki wawachaytam aparun, wawachaytam aparun nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hasta chaykama chayan llapa runa, imatay chay hurqukunqa chay wawachata aparuspa. Yanqa chik wawachatapas extrañachin waqachinqa riki chay mana allin taytaqa. Rikuspapas ripuchakunmi kikillanchik sapallanchik. Mas rimari wawqichalay panichalay mas rimari kay programallanchikpi tukupayninman hinanchik achkanchik kay achka willakuykunata. Santa Anita. Kaynatañam llapa chay suwakuna munanku wawqillaykuna pallaykuna. Qayna punchaw nirqaykichik huk Trujillopipas chay suwata riki kimsata hap'iruspanku kañaykusqaku nichkaranchik. Kunanpas chayna wak Santa Anitapi Limapi llapa llaqta runa chayqa reaccionachkanku. Puntamanta chaynanmanku karqa. Kay suwakuna chinkachinmanku karqa. Santa Anitapipas chayna riki suwakuna yaykuruspan chay joyería nisqanpi chay machucha atendisqa. Payta riki maqasparaq llapa chay imachankunatapas quitasqaku chay joyeriapiqa riki llapa joyas, llapa relojes, llapa pulseras, brazaletes, aretes chaykuna kakun rikaw. Chay riki chayta ruwachkasqaku hinaptin chaypi policía de tránsitopa yanapasqanwansi huk suwata riki saqtarunku. Chaymanta huknintapas hinaspa hapirusqaku chay suwakunata wawqillaykuna pallaykuna llaqta runaña. Chaytaña necesitan llaqtanchikkuna wawqillaykuna, lliw reaccionana, lliw organizakuna. rondas urbanas nisqankuna chaytam chay tayta Castillo Limapaq rurayta munarqa hinaptin limenokuna mana munanchu no no cómo va a haber rondas en la ciudad suficiente policías hinaptin delincuenciapaq hawka yachakuchkanku. Chay ronderokuna yaykurqakuña miki Limaman chaypi chay ordenanankupaq. Chay suwakunapa sutinsi riki riqsiymaq waqpas kay kayman chayamuptinpas sutinta riqsinanchikña. Jamil Paredes, Ricardo Cabrera y Rubén Wilca chaykuna chay suwakuna kanman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay Santa Anitapi suwakusqaku riki. Chay joyeriamanta riki llapa imachankunatapas apanmanku kasqa kay suwakuna riki. Jamil Paredes, Ricardo Cabrera y Rubén Wilca. Riqsina kayna mana allin runakunata. Chaysi riki chay local, local kasqa riki Belgar, Cusihuamán, Ataucuri, Ataucuri o Ataucusichu kanpas. Ataucuri nin kayta. Payta riki chay joyerianpi riki wichqaruspanku maqaspankuraq suwasqaku riki. Pero antes llaqta reaccionaron nispa apirullanku. Mas rimari riki, mas rimari yachasqanchik hina riki kaymanta rimarinchikña, pero igual yapayrisunchik. Ña ancha riqsisqaña kayqa kay 15 de diciembre de 2022 watapi kay mama Boluarte yaykuruspan riki mandarqa kay Ayacuchopi llapa llaqta masinchikkuna wañuchinankupaq riki chay terrukukuna mana tukupasqanchikta tukupaykuychik chaynapi chay chinkananpaq nispakuna kamachikamurqa desde Vladimir Montesinosraq chay desde carcelmanta asesoramusqa ninku. Y chay wañuchiqkunan kunanqa riki 20 wawqillaykuna paykuna 20 kay foton foton kachkan riqsisqaña paykuna riki 10 wawqinchikkunata wañuchirqaku y 40tañataq riki kirirqaku. Ña riqsipasqaña, a ver kunan imatataq hurqukurunqaku, a ver kay wiraquchakuna. Claro, chay ratollaqa qharillaña karqaku, balakuna kacharqaku, jefenchikmiki, mama Boluartemiki, patronanchikmiki mandawachkanchik nispa. Payriki nirqa mana imapas hayk'as pasasunkichikchu, wañuchiychik, tukupaychik chay terrukukunata nispa kamachimurqa. Y chayta kasuspanku riki wañuchirqaku riki aw. Pero kunanqa ña sutinchasqaña, ña tuqpisqaña, ña 20 wiraquchakuna, miembros del ejército del Perú. Porque kay Ayacuchopi wañuchirqaku ejército, manam policiachu. Huk lawkunapi policiakuna riki aw. Entonces kunan paykunata tuqpichkanku, ña investigacionpiña kachkan, chaytamiki mama Patricia Benavides mana riki investigacionman churayta munarqachu. A pesar que pruebakuna karqa, documentokuna karqa, APRODE denunciarqa con pruebantin. Chay IDL nisqan denunciarqa pruebantin, puñuchikurqa riki kay mama Patricia Benavides, chinkachiyta munarqa chay investigacionkunata, porque chay acuerdo karqa. Kunan kay musuq fiscalwanqa avanzachkan chay investigación wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa kay 20 wiraquchakuna riki paganqaku riki chay wañuchisqankumanta. Ari kunan ya qhari tukuruchunku, ima nichkankuñaya kay willakuykunata uyarispaqa kay policiakuna riki amapas mama Boluarteta kasullaswanchu karqa nispachik pisapakuchkanku. Imapaqma kasurqaku, imapaqma wañuchirqaku llaqta masinchikkunata. Nirqanchikmi haykapipas chay wiraquchakunaqa paganqa. Boluarte lluqsiruptinñapas aunque sea chay juicio qallarinqam nispa nirqanchik. Mana ni Boluartepas lluqsichkanraqchu. Pero ña kaqaya antes mama Patricia Benavidesta hurquruptinku chay musuq fiscalwan kaqaya denunciakuna puririchkanña caso de matanza de Ayacucho. Y chayna wakiqkunapas riki puririnqa. Y chay mana allin ruraqkuna paganqaku wawqichallay, panichallay mana allin huchankuta. Wañuchisqankuta. Chayñataq ña nirqanchikña hayninpa ña riki kunanqa Frente Defensa del Pueblo Ayacucho, famoso FREDEPA, qallaykunña firmakuna huqariyta, chaynaqa maypi firmachaykusunchik aw? Firmachaykusunchik, firmachaykunkichik icha manachu. A ver, apamuychik ñuqapas firmachaykunaypaq. Maypim kachki hamuspa firmachaykunaypaq mana. Pero nichkanku ñas qallaykunña kunan firma huqariyta. kay tayta Wilfredo Escurimata riki chay revocatoria nisqan ruranapaq, famoso wayki. Chaqaya llamkachkanku aw frente defensa riki aw. Y imakunaman chay revocatoria por caso de los Rolex, por caso de Hoyada, Hoyadatapas riki aw. Ayllukuna nichkan, aunque kayku revocatoriakuna kaptinqa chaypi Hoyadapi kaqtaqa engañaykunqakuchusmi aw. Jairo achichkani nispachus qallariy imachinqapas hinaspan chay chayllapi imarachinqa riki aw. Kay kay Hoyada llamkay kachkarqa chay lugar de memoria nisqan construcción, museo, no sé imantinkuna kanpas, porque achka usakuna. Y chaysi kunanqa samachkan riki mana avanzachkanchu. Haykapi aw llaqtanchikmantapas, llaqtanchikmantapas igual aw Carmen como Carmen Alto, Ulises y Vinchos tayta Faustino paykunapapas hurquykurqakumiki chay urantiykurqakum chay kit nisqanta ñachu qallaykunña firmay imayna yaw tapukachakunaya. A ver, icha qamkuna uyarikullankichik. Ya firmachkanñam kaypim firmachichkan. A ver, willaykamullaychik averiguaykuspanchik riki kay programantakama willachaykunanchikpaq riki aw. Bien, chayllachiki kanman rimari. Igual Limapipas, Limapipas tayta Rafael López Aliaga paypaqpas qallaykunña firmay ña autorizaykunña ONPE ninriki aw. Porque rantin hinaptinqa paykuna qawanraq qawankuraqsi. Hinaptin ña chayta autorizaykunña aprobaykamunña tayta López Aliagata Palacio Limamanta hurqunankupaqpas, Palacio Municipal Limamanta mana Palacio Gobiernomantachu. Igual tayta Oscorimapaqpas, pero chaynachiki wak alcaldekunapaqpas chayna hayninpa ñawinchasqanchikkunapaq qallaykun yaqa 600 kit nisqantachusmi rantirunkuqa, 600 hayka municipio kakun a nivel Perú aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykamalla riki rimariyninchik karqa kunan tutapaq. Chaynaqa punchaykusunchik ya waqtapachaykusunchikña paqarinkuna chayna mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasaq riki. Ahora tenemos alguna noticia. Aquí tenemos un saludito. Saludos para Delfín Quicaña, para John Curi Solier. Buenas noches, habrá gran campeonato el día 26 de junio. Premios hasta 4000 soles, varones, mujeres hasta 2000 soles. Habrá baile, habrá una tarde, una tarde de música, oh, música. A ver, kaypi kachkarqam chay, a ver. Chay llaqtay kasqanrayku pasachaykachimusaq riki, kay kaypi kachkarqa, a ver si encontramos. Maypi, ajá, aquí está. Vamos a poner. Kaypi churachaykusunchik riki. A ver, kay Spotay churachaykapusqa llaqtay kasqanrayku. Esta fiesta patronal 26 de junio, Alpajuna. Jueves 27 de junio, mayordomo Walter Solier Quispe, Sonia Solier Quispe, Javier Ruipanque, gran tarde deportiva, premios, toro de 2 años, 2 sacos de azúcar, 1 saco de arroz, sorpresa. Ahora, artistas del momento, artistas que nos están buscando, ¿no? Cariñositos de Ayacucho, Orquesta Cariñositos de Ayacucho, kachkan, jueves 27 de junio. Llamkapakuspa mana atirusaqchu riyta, ¿no? Ya está también. Ayacucho, acá. Guaychaus Cazador, chaypas kachkanqa grupo. Allparjuna lawaman chaypi hatun tusuy kanqa, raymi kanqa. Bueno, fiesta patronal kasqanrayku riki wawqichalay panchalay, le hemos puesto un poquito de publicidad. Mana audioyuqmi, solamente imagen nisqanniyuqllam riki. Saluditos para Allparjuna llapa ayllukunapaq riki, rimakuykulla. Con eso aviachakusaq ripuchakusaqña wawqichalay panichalay. Paqarinkama tutamantakama.